En el barrio Concepción, cuando cae la noche del 13 de junio, una llama aparece en un terreno baldío. No hay leña, no hay sombra humana, solo fuego. Arde toda la noche sin consumir nada, sin dejar cenizas. Nadie sabe de dónde viene. Algunos dicen que es una señal de un alma que nunca fue velada, o tal vez una promesa que aún espera cumplirse. Pero cada año sin falta, la fogata regresa, y al amanecer desaparece, como si nunca hubiera estado ahí.